Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 2 tarík, 11 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, onorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Beci mozbuti, mozbuti de asé document Rohingya thaimot ókkole zará niki asé tará di feçáiye. Bormar hotá, duniyar Mogor hotá, Moge nuksan goijjé de hotá, Bormaye nuksan goijjé de hotá, hín ki hoiyúm? Nizor koume nizor théngor mazé zulum gorédde hotá hín hoite hoite thaim zagói de, foór façi zagói de, hoi udda no fari. Ehón só héndilla cis ekkán, Allar mazé héngorí dahádde ekkán cis, onora kiyal goríle lob faiba. Kissú 4-5 din agottí kissú maincé hoór, ya 10 din agottí hoór, tará kemor mazé sor hoñcoredde, Rohingya thaimodor honó manúic nái, ujutor nái. Uggúa asé de kemor mazé ocúk goredde, hítarattú kissú ki nái, héndilla honó kissú nái, ham tam beci hoiyé de asé. Ziyánor zoriya Allar mazé decór bútore tará decóttállai, decóllai, decóttállaiyóre cóhid óibollai boói táikke de híyanor ekkán beci dhoóñr esbat Allaye bengor mukótti baric alamaiye. Ziyán koumolla ham goríbolla, koumolla jan dibolla, koumi ham goríbolla, jonnotola ham goríbolla, ziyán ekkán Rohingya thaimodor mazé asé de manúic íne ziyán step loiyé, zará ítararé hóraf koór, sóoc beci cóñço buli óre buzá foribó. Ítararé zará hóraf koór, sóoc beci cóñço. Añára ítararé en hoiyúm, kiyá hoibar né? Hóraf hoóidde ítarar sóoc beci cóñço en hoóidde. Ekkán cis asé de, sóori yián eri dile arekkán dami sóori faile niróc sóoritte hunikiye no za. Ekkán ham goré, uggúa maincé duan goré, folna goré, dosna goré, zetót attham rong goríbolla saá de, manúic íbar izzot baráibolla, manúic íba ekkán dhoóñr ham goríbolla, pozícon baríbolla ikká saá de. Cóñço ham kiyé no goré? Cóñço ham kiyé no goré? Sóori yián eri dile arekkán sóori dami sai saá de. Taráttu endilla yó ekkán cis nái. Zará niki Rohingya thaimodoré hóraf koór, gom no hoór, ítara kemot sor hoñcorer en hoór, tarár niyot sóiyi no en hoór, dara bara gail der. Taráttu etókkonor mazé manúic híin ó kamiyab óibo, sóocoré dhoóñr goillé. Hotókkonot ibáttu aró uggúa behtorin, ar uggúa Rohingya thaimodor zodi asé de híbattu ar uggúa behtorin banai faredde óile ítara manúic hétodin baade hítarar uzu saibó. Ó, ítara yó de mehénnot goríyoré behétor boinniya, añára ítarar uzu yó kiyal diyén hoiyóre. Ehón no, ehón tuáñra beci nisor tokkat mazé roiyó. Kiyá? Añára zodi ibá eri di, zibát así, híbade añára sóoc dhoóñr gorí raikkí. Añára Allar mazé zará niki añárállai, de asé, dec giya goríbolla añárar de asé, añár maa boinor izzot basaibólla, decólla buli zará ham goríbolla goillé, añára tarár bútore ekkán hóubi dekír. Añára híyan eri diyóre honikiyóre eçé ki no goríyum de, ezafa no óiyum. Kiyá? Yáttu ar ekkán niróc zagat keéngorí zaiyum, ekkán 1000 thiyar dóre ham goijjé de, kintu 200 thíkka hamot keéngorí zaiyum? Ze zagar mazé eçé pura sistem baindá furaiya, din foijjonto cóo dóriyoré zeddúr asé. Lekin zeçé kessú nái, ze tará uzu uttú nái, bana gal baade, awaz baade kessú nái, añára eçé thúthule zaibolla honó uggúa báiye kucíc no gorim. Kiyólla? Uzu uttor nái. Abbaró zodi itaráre hóraf hoói gom hoói neeli zaigói, abbaró zodi ítararé dhaa foredde óile dhuf mari aigge fán. Dhuf mari aigge fán. Étalla dhuf mari no aigge, cúruttu lóti ziyót asó yót táko, izzot rakó, behétor faidat táiba. Duñrer din duñre goi condú mondú goríyoré faida no óibo. Yián hoitó saidde ki, azi ekkán endilla ekkán esbat, tará añárálla ham gorédde yián, bengor mukótti baric anelai Allar mazé. Arkanor mazé zibá niki Mog bagir uggúa DMG channel en hoór, Mogor. E DMG website or mazé lekédde, hóda giyan úni. Kumirhali nemrer mazé fañssúa ARSA အကြမ်းဖက်သမား hoór. Kumirhali name mazé hítara Rohingya ókkole ziíne opozit gorér, tará bordac gorí faredde. အကြမ်းဖက်သမား hoilé taráttu kúci lager, añáráttu perecani lagedde. Kiyá añáráttu gairot edde zomir hoódde cis yían asé. Zaráttu nái, hítarattú kúci lage. Kiyólla? Omá, mor koum, mor paáthor ekkán honikiyé dase အကြမ်းဖက်သမား hóraf manúic en hoibó, en hoiyóre añáttu ekkán zomzomahát foida ói zagói. Lekin beci maincótti noó diyó asé, zará opozicónot asé. Hétolla bóliyore, ítara DMG cenelot mazé websaitot lekédde, hoóde Kumirhali nemrem mazé Zimonghalir uttor matátti yom mazé ARSA ye gáñthi baindí. Hotor hotá ya. Zaráttu kiccú nái en hoiyóre, hoógguá nizor koum foijjonto sodor bodor gorédde héçe. Zaráttu kiccú nái bóli hoiyóre ulfatari gorédde, éilla hodún añárar koumor bútore manúic asé dé. Ítararé maro, ítararé báñdo, ítararé nuksan goró, en hoódde héçe. Hé zagar mazé oinno uggúa kafer koume hoódde ki, Kumirhali nemrem mazé Zimonghalir uttor matáttu híyan mazé ARSA ye gáñthi baindí. Proud feel gorédde, mane ki, añára uggúa boráiya goríyore, macállah, añárar bái ainde, añárallai, añárar decólla, maa boinolla ekana guccí, arailla faraillalla, añárar zindi bosór báca asé dé híinoré azadi dilaibólla bóliyore gáñthi bañdí táikke en hoódde. Héçe hámla goijjé en hoódde, ar sóuwa bái, fañssúa sóuwa bái cóhid óiye en hoódde. Subhánallah, Allar mazé taráre ajor azim douk. Amin. Hondinore Rohingya thaimor mazé uggúa fiçottí guli háiye dé, héndilla hoó, soóna, sugótti guli hádde. Macállah. Nozor hoçé ducmonor mukabelar mazé, nozor hoçé ducmonor nozoror mazé. Hétolla ducmone suge suge, ducmon loiyóre suge suge dhákka háiye dé, hétolla suk sái mari faijjé dé. Uggúa nojuwan hoiccá fua, Allaye rahámot gorók, tarár maa baforé cóhid ókkolólla dua goríbolla, sobor goríbolla toufik douk. Sugottí, suk sái, cína sái. Uggúa komandar sáb, cína sáiyóre bondukor guli háiye dé. Keén lager? Íin añárálla ham gorédde noó né báiyain? Añárálla cóhid ódde noó né báiyain? Añár koumete duwa guwate héndilla táibo. Hámaká beggínottí, bekkíne nek ham fosón goríbo héndilla honó hotá noó. Abu Jahilor zobanar mazé Abu Jahillaré fosón goijjíl. Héndilla Feroinor zobanat Feroine fosón goijjíl, ítar koume. Héndilla Cáddatar zobanat Cáddatare fosón goijjíl. Héndilla hodún de táke, táibo. Ónora híinoré ero. Zará híinor fóti zaibagói, zaigói faribó. Kiyá? Hámaká furari thalot furari zaibói. Furari thalot furari zaibói. Furari honódin gom hamot nuaiyé. Furari ekkán hamot aiyé dé yían ki hoibá né, dola goríyoré furari félon. Añára eçe noó dehó, añárar maa ókkole, dadi ókkolor bicí ham yían. Hon tarár bec kam de, añárar dadi ókkol zará niki murubbi ói giyói ba. Óde furari ne ekka dola gossé, ekka uçán gañça kusaiyóre furari ín dola goijjé, ekka hosoli mari hodo hondira de furari félai. Salla furari thalor mazé furari zargói dóile híanoré hítara ulda gorór falla, cúza gorór falla, onorattú yían báfa no foré. Báfibar honó gunjaic uddá foida no. Kiyá? Añárar bái indi, añár Rohingya thaimor ARSA er komitir maincé kafer loiyóre mukabela gorí, sugottí guli mari, sugot mazé cóhid íinoré hoóde. Fisóttu guli há de íin no, sugottú guli háiye de. Héndilla Andangor, uggúa ikká doumikká, 25 Agostor mazé uggúa fua de asé, suk sái guli háiye. Beci nojuwan fua. Ibáyó duwá dekílam suk sái guli háiye de. Allar mazé rahámot gorók, taráre jazaye kháir douk. Kiyamotor maçor mazé tarár maa baforé uddá tarár dáhotte tíya garaibálla bóli toufik douk, tíya faribálla bóli re cóhid ókkolor. Tará koumolla ham goijjé. Mukhlis zodi cis yían zodi Rohingya thaimor bútore ekhlas edde mukhlis hoódde cis yían zodi héçe bútore no táke, uggúa manúic bila waja, beton sára, honókkan héndilla acá borca sára, nizor cáhin cáhi zindigi Cáhíncáyi zindigi hoódde, añár górot mazé aññí baiccá, añár górot mazé aiyóre hotá hoibó de ibá hon naton za, en hoódde. Toi nizor górot mazé nize baiccá, héndilla baiccá giri félai. Duniyar mazé diyán jinis, tinnán jinisore beci ador lage. Allar Rosul hoóde inte, Allar Rosul beci mehbub, beci ador. Yar baade duniyabi ciz diyán ador lage de héçe bútore uggúa fua ar uggúa bou. Maa llai fet fure de, ador lage de hom, fet fure de beci. Óre maa, nahái ken hábaiyos sa? Héen ken ador goijjós? Edún ador ken goijjós sa? Tui faiyós koçe? Maa llai fet fure de. Fuaindóre ador lage de. Beçiware piyar gora fore de. Te héndilla cáhíncáyi zindigi eriyóre añárallai mukhlis, ekhlas, héndilla niyot loiyóre zodi añárallai zaiyóre, sínattú guli háiyóre zodi añár báiyainde zodi se moidanor mazé ham goródde óile, subhanallah. Yattú baró onoráre éilla woktót, hondilla woktót duniyar kuffar ókkole accám bázamma en hoódde, kuffar ókkol honnín Mok DMG mazé lekédde Ruáingga ARSA accám bázamma en hoór. Zodi Mogor nam dóille mottor ki hoór, Rakháin Thairata Lana Khain Apui. Mane Mok bagi, átiyar doijja Mok, átiyar doijja bagi fathi, rosmi fathi, bagi fathi no, Mok átiyar doijja rosmi fathi. Musolman óile Rakháin, eda asé, ARSA, accám bázamma hóram manúic, en hoódde. Añárattún bordac no óiyin, kiccú báiyain táile yó hoóidde furari, thelot furari báiyain. Tará zubanot só ekkán ciz asé gail. Allah hoódde gail yián dibi, tottí ekkán guná toré ezafa gorí diyum, zaré diyós hítare ekkán suab tottí kobul óiya gán di felaiyum, gail diyódde. Toi en hoódde óile ciz hínor bútore bout kiccú asé aró. Hádis mane bout, bout kiccú asé. Toi táile hoódde ciz hínore añárar, dase báiyainde añáralla ham goródde yíanor uore añára estekamot táki, mozbut táki, diamond, himmot rakí, bahádur boni. Tuáñr busó bus no, tuñí zano de ín hotá no, tuáñr demak demak no, tuñí baadó manúic asé, tuñí baadó buzóinna asé, tuñí baadó sistem asé. Hétolla duniyar sistemot lamisó, ki soledde, ki ódde. Nize no buzódde óile maincé buzái dedde híinoré buzó. Ene, añáralla ere duniyaye hóraf hoódde zaga yíanot zodi añárar báiyainde añáráre gom gorí dahádde óile, añára yíanor mazé kúci, añára yíanor mazé aziya, bekkín zugor mukór mazé añára sái diyé de héndilla óiye. Añára zugor mukót sái diyé en hoódde, añára de asé zugor mukór mazé mozbut kiccú ekkán de asé nun di faijjí. 2012t añáráre Mog bagiye duñrai duñrai zulúm goijjé, Moge lorai lorai zulúm goijjé. Bekkíne no, hodún bicí gom asé, hámaká beggínoré hoói no faribá. Mogor bútore insaniyot ola Mog bicí asé. Tarár dormo loiré tará insaniyot loi boi táikke dé. Mogor hámaká beggín no, insan fottí zatot asé, háiwano fottí zatot asé. Añáráre héinla Mog háiwan ókkole lorar dottót añárar opozicon zará accíl, ya zará de asé Mogoré sáñdder, añárar Ruáingar thémedhoré, intú loro, híntu dóro, intú ano, intú bandó, en hoódde cis híanor uore. Ítara Moge haittíl di, maijjíl di, sák gorí forai félaiye. Ekkabot mazé, Cokfurur mazé, Mrebumor mazé, Moge lorai lorai haittíl de, maijjíl de, sák gorí forai félaiye, Tongur mazé Jomaat ola kuththíl de, ín bila waiza, sák gorí forai félaiye. Hétalla buliyóre tará Mogor sáñt di faredde. Noóile tará kuffar ókkolor sáñt di no faittó. Taráttu añáráre kene einla hoóra, keén hoódde añáráre kene eén hoóra, aiccé eén bátamma keén hoór buli hoó gaa zoli uçá foittó. Sirif kilin bonodde. Yián buzí farór. Háir ekún, Allaye cóhid ókkolor maa baforé bordac gorí faribólla toufik douk, fuain sáindore. Allaye taráre sóhi salamot rakók. Allaye cóhid óiye de taráre ajor azim douk. Amin. Nize fúno, ar ekzonoré foóñsai do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.